Бүгүн ондары көрөгөт студияга Оксана Устинова келиби нүтөкенен. Нюрбага өссө бир котон үрдөс улунна багаһаки һәм марканы һелеген өңөлчө селенетигер. Олоннак кайыстыбы сүз он үс төбөсүһү ол егер төрдөн ыанар анак турар котон үрдө улунна. Кайыстыбы лехеттерин сухал камсаныларын түмүгер бир да сүһөм сагалабыта. Котон чөпчөки конструкциядан тутуллан 2-16 лакка үлага кирбит сабагалаһын быгытынан эбие күрдө кар кыһынын Халыңын уйбакка суллубут. Тэ хайыстыбаты министерствете луз жаалтатын кытта быхылан төрөтүн чөпчү бухарарга рабочай хамыхыен тэридде санаттакка аспыт күннерге жарханга бир хотон үрдө уллубута. Жолго туакта эче ийхуак хүйс уан хүйстан такка сүйхө баалан турбуда бу нехилек олуктаа жаалтата нехиленин көгүлен бээлерин элге хотондорун хылыта кондоронуна килдирдилер. Хамыхилердин түмүгүнөн туактыйан түмүккө келдим. Бу тутуллубут материалы, каркас хүрүнүнөн каркас материалын экспертиза бериканада. Бу чакчы котонго тутуллар материалы бүтү. Эветер манды кулахан тутулга туханылык уктак материалы бүтүн экспертиза лектернада. Темире төхө кытаанаган төхө уюктагын ол кенттен бийдеттон буруйдагы чөпчүлүгү. Бүгүн ийетыл суруп бичик күнө беле дата саха бастакы чоны лингвихе саха алфавитин онна букубарын төрүттөбүт Семен Новгородов төрөбү күнүн кытэбестинер бүгүн 1996 сылактан белетибит оттон бүгүнгүттен оюнускай сүйүс сүрбө 5 сылын көрсө дорогоннак тылым кохоно долгутар алгыстаактен республика дүнөн декада сагаланна декаданы арьер өрүлактырахын оюнускай атынан литературный музейге болла Кайдымук төрөбүт тылын билер, таптыр, сыналыр, кенчари чаттаак болгона салгы сайдар баркарар кыктанар. Бүгүн Нурбол Угар Угуянтан сагалан туук бар терилтелерге үлөхеттер сахалы таңдан семенен бүгүн уйдатылар. Нурбол Угар ийетыл күнүгер Угуянос кологолору кес быгытынан сахалы таңнары эполлактарына быйылгыттан улус бахалыгы Алексейна Кенчев урагынан Хазбирге район терилтелерин үлөхеттер эме сахалы таңындылар. Салалтай бейти өтүү колубур көрдүрөн сарсыр даңы планерканы сахалы сердян ыкта. Нюрба дүн хергетмие буулахан терехентен тура турбата. Табиги бар нюрба дүнен бар бүгүнгү үлөкөнүгө бар төрүт таңаспытына келендер дүн хергеттен туспа бай, уурата бай, ханалах өрөгөтө көлүптө күдү беледе кумарыбын. Манесерге бүгүн улустан кийин эмит библиотекага сахалы табас уюга нюрба корот өнчөт терилтетиттен онда баалах корот олоктоктору барта сеттондан такса кийгитинда. Олонко тылы хөдөн диктаны сөптө октук суруюга бээлерин холонун көрдүлөр. Элбах выставкалар турордубут. Ол курдук бүгүн самый улан терехиммит сахалы табас урую. Саха олон колуу текстинен диктант сурудубут. Онна барларгар тууга сурук туттарылына. Сарсырдатын баргы уяннарга скулаларга сахалы таңастаа үйрөнөтчүлөр учуталлар келен төрөбүт тулууну сурук бичик күнүгөр анан мытүгүстерехиннер анал уроктор ытылынылар. Степан Васильев атынан Нюрба бастыкы нөмөрдө орто скулатыгар учуталлар ону үйрөнөтчүлөр сахалы таңаска дефиле көрдүрдүлөр. Керек себеллага дейин кыз онуна уолого кетер кыгыңы истеах төрүт таңаын көрдүрүү болла. Мэнна баалдар каттык таңастар түз сабыта өттүк сабыта онна сүз сабыта дейиннер онна бу Кыхыл сахалтан бергеһе жабака Волга булла аны кара сахалтан чампай бергеһе мында исте хоно ром неме эрке экенин мыгытыган майгыннар бу курдук Нурбол Угар народ быгытынан уратыбытын көрдөрөр хийтилли бит илгеле хыйет улбут күнүн оготуттан эменигер дери бары терилтелерге сахалы таңнан семенен көрүштүлөр Күнне Антонова Геннадий Матвеев Эдуард Васильев Саха телевидениеде Нурба Айыртыл агата бөлүгү Оксекуля Алексей Сахатылын туунун научный чинчирлетин түмөн кенесиене Людмила Кулаковская Дириңиз Хоханнах кенегени белемден калдырбыта. Бүгүн бу сүнкен солталаак труды по якутскому языку деген кенеге сурактан ите болла. Мана Людмила Риасовна Оксекуля Алексей үлөлөрүн суруктарын учуныдыр статьяларын түмөнкелер бит. Этенине бир уратыта деген автор туз бээти ырытан баарын белетехиндери суруйбут. Кенегага руккот түгер билле көстөлик чакчылар түмүлүбүттер эми урата солталаак онто билдестире Кулаковская Сахатылын үйрөтүү туунан буланы болла. Людмила Риасовна, бүгүн деген оңоруга сүрдөк
Чолан букинигени, онна буйнине тахсыбыт, оны букинига кенетен тахсыртах, атын томнарга сүрдәртик жаныган исүрәгатын үлеләбите, онна кини бәте терин курдук кини тынагым тухары үлелем, тынагым тухары Алексей Алексеевич Колоковский нәһелесте битнән җирәктәне монна үлелем дирете. Людмила Рясовна монны күләләбит үләте, Алексей Алексеевич Колоковский үлетин салгычынчыйге бу тахсыбыт том улахан төһүе солталак булуа. Сахасыргер биригер дере саста оголютүн көддөрүтө түспүт. Кыраголютүн агаяхына медицина сайдытын тоолур ген дороби харастыбыл министри Михаил Холопков сурналыстыргыты көрсөгөйтүндөрдө. Аспыцылга республикага медицина бары тарелтелергер тел медицина халаты хайдыбыт этенне ан маңнайгытын биологический материалы харайер криобан тарелибите эка көддөрүтөр дүрүгөр төйү болбут. Этенне агам саста жоңго гериатрия сулуспатын өлөтө күйүрбүт. Нэлене бораңатыгар кыхамнилах үлө кихе орто саахын ухатар ген министр хырдатта. Онтон үрдүгі технологиялах медицина сайдығыттан үвіләхін ұлатығыттан республика жоны әргеті ұрақ қоракқа барбаққа бәйе медицина кенергер ара сұстығы бірәсіне ағыр қықтан бұттыр. Аспыцылға алтаң артығыншы кәрінге кейі үрдүгі категориялах технологиялах медицина көмөтінің тұхаммыд бұ көттірі сұллада үрдүйір. Кетінші ұна сұлға бейе бұламыд бұ тұқ кадаверная трансплантация на хайнер орган, он был на бите кохлеарной имплантации на орган, был потом уже лоханджон на орган, он был на трансплантации на хирях трансплантации на орган, он был на тох венический глаз тембар, кальбетчанга, манник специальный роботизированный харахаппарат, был аппарат на орган, то чего джон был тахтар. Антон, Убеден это хвала на республика хасала 200 миллионов крон. Бузултан дойдурдинин же кергени юр эби социальный басуубе төлөнөр болла. Республикага 90 ньютан саяпка берип тылга тустак төлөбөрүн оголанырыр. Мен хаңалы сулугун төңүлүн эхелеген Эдергала Борисовтар документ комиссиян бир бастакынан саяпка бербиттер. Борисовтар жай кергенге бұсыл 91 күнігер бастықы көтілі қыз оғылыры көнсерін көрбіді. Саңа сокуан тақсы бұтын білен ұлыстағы социальный харылты управлений тігір документ қомыян ан маңнай саяпқа түйір біттер. Маңның күттілі бір пособия бұлаға дейбіт. Дей көрілері үшуге дейханы бұт. То бәтітіні қырақамна сұлайды. Мен, например, балтырағылы бұғалырыр кейхаға ген Анал ыйдағы төлөбүрү же керген дохуота нэхелене дохуотун алын кэмейиттен кыра буллагына ылар кыыктаактар. Республика үрдүнөн 17 тыгынчалтта мехаг бир солкобыйынан быхыллан теңнесте. Бу көмө ого балтара саахын толор дери төлөнөр. Же керген регионго олоктомут буннинагысыл 2 кварталга произошный минимум балтара төлгүмүттен кыра дохуоттах. Дегергеттер бүтілі бүрге текселдер. Ол соқ оң аттан бұ, күтігінші оған ағысыл 90 үйім андығы күніттен үлетігер кейірді. Бүгін күн аттан бейге ұлысқа қастая, аттан бастықы оғытын оғыланына. Бүгін күнге бейге заявление оғысая үш кейірін тұрар. Маны тағынан оғы түрі оғыттан 16 сағығар дейірі төлінір оғы басы обеті үрден түгінші тұт 5 сол көбай кәтін нәсті. Түрі оғыттан 16 тұрлылар тұқ бұтырдәтті басы обет бір үл кейі үлға бір кейі қа дұғаға тексер 16 түгінші мәхә қатут 9 болла, онтан ағаяқ боллақтарына түгінші отутту көбай бір оғалар болалылар. Олады үл 2 қолақ боллағына. Ikki tuhunchatdan taqa bolar bolaji. Federalni vyplata 1 yildan beri registratsiyalanyqta, onda 1 yildan dohodlarini meğalan kördürüqtaqtır. Onda dohodlari ol sürbe 6 tuhunchatdan qara bolaganda dalshi me балтара хыл ылыктақтар. Пособиеналар гылустағы социальное управление харалтатыгар тустағы документтар хумыян берек көсөп. Гүлнар Лукманова, Александр Шайдрин, Сахадилвидинете, мене хаңыз. Үйе білі ұйыны түрәбі күнін білетеді. Бүкін ұлыз баралық тоқтыра ұрақтан чугастан ұңырылан түрәбі төскәбі дөйділерін ағын 13 сылын өрілі ақтыға тардылар. Сегілі ұлыздағы ұстыр бөлік бүт білім нәбет сүжетігер көрін. Үйе білі ұйыны түріттен бі тағы 13 сылығар бәлік ұнан құтын білі үрдік берігер, ұлыздағы культура кенін саңа жетін өрілі ақтыға рейділар. Анығылы тұтулақ 270 долларын местілі ақчы үбілі әйіні долары көрілілен, бар тірілінен қатшылан селеге жасетті. Бұл культура жеті үлі ақ кейлерін культура үлі әйттерер болбаққа, жон нұруыт,
сүрдән олус күйіпбітә, онытан бүгін бұ тәрәхіңе әлбәқ кейкәлін күттіні ұлағы жарыттан олус тен үйәрәбет. Күн екі саңарға үрлеақ тәрәхіңе аспыт сұлтуық өте түміктәк бол бұтын келер сылға туық сыл сұрыптырарын білгенлер дилер. Салғы 2017 сұлтымығынан ұлыс бастың үлілеақ тәрілттелерін, тұру үліхеттерін сестәділер. Ол құрдық ұлыс ебетін депутаты Накенти Хобусаров, Изжела министерстіпетігер өр сылығы тахарылақты үлілеабетінен ұлыс бачотта ұлықтағы үрдік белені ұлла. Бүгін Россияға түйе жүгірсі қасыргерін әйліне жарықтағы болудың, онтын ұлысқа беге тұрықтағы болысылары арылығытынан ағылынылар. Бұйыз қайысқыны бәйбәдің күтті сетемінен сетерен, қаз бидді кейіттен жекергенден бүтін нәйліктен сағалан, бар жүнілі қамнастағы шелейді ақсын алағдыр обай беге тұрықтағы боларынсы тиәр сұйылық тұрар. Василина Федотова, Алексей Старасин, Герасим Хобусаров, Саха телевидение, ТЮХ Бүлі. Кәрсе, Хадере.